Yaꞈ nyi 17 nyi teˇ ha pa 2023 hk'aw lo le ngaˬ hui shaˉ hkiˆ suhˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ meuˇ hk'aˬ hk'e shehˍ hehˉ leh ceh dawˇ hk'oˆ te ve htaꞈ ngaˬ hui leh hk'a yehˬ te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e paˍ shaˍ laꞈ ngaˇ g'aˇ kuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'oˆ teˇ hpaˍ g'a nyiˇ g'aˇ kuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leh hk'a suh nu suhˍ naˉ te meh leh teˇ g'aˇ leh hk'e laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ tiˉ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve pawehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la-oˬ. Tzuhˬ k'a tzuhˬ gu, awˬ hpu leh sha gu, peuˬ k'o yehˬ hk'aw k'a hk'awꞈ kuˬ shiˍ yanˇ gaˬ. Hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ leh mvuhˇ teˇ hk'aˇ laˇ k'o, hk'aˬ yehˬ chi awˬ hpu sha hteˇ dawˇ leh chaw mawˇ chaw kehˉ hui geh, iˉ kaˆ suhˉ hk'awꞈ liˇ peuˬ dawˇ ve, hk'awꞈ liˇ ha liˇ chi htaꞈ ngaˬ hui co-e maˇ g'a meh tuˬ, yaꞈ nyi ve Laˇ huˍ nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Ceh dawˇ k'oˆ dawˇ laˇ ceh hawˉ lo, nawˬ maˇ hk'aˬ hk'e leh shehˍ hehˉ pawehˇ cawˇ nawˬ hk'aˬ laˇ, peuˬ k'o hkeh shiˍ baˬ gaˇ naˇ dawˇ hkawˇ shiˍ dawˇ e daꞈ ve, hk'aˬ ma hui jaˇ ve pawehˇ leh, nawˬ ngaˬ hui ve hk'awꞈ liˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ k'o, nawˬ ngaˬ hui ve hk'awꞈ ve laˇ, haꞈ ve Laˇ huˍ. Hk'aˬ lehˬ caˇ piˇ bon lawˬ piˇ ve. Laꞈ sheh hk'aˬ lehˬ caˇ piˇ. Biˇ la piˇ-oˬ, biˇ la piˇ-oˬ, piˇ la piˇ. Taˇ baˬ aˉ mehˍ, yuˬ hpehꞈ tiˉ teˇ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ hk'e shiˉ kaꞈ naˍ piˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ sha yuˬ sha cawˬ piˇ, hk'a dehꞈ dawˇ sha cawˬ piˇ, hk'aˬ hk'e tawˇ k'o chi hk'e g'a piˇ mehˍ, a htoꞈ ma kaꞈ piˇ tuˬ ve, nawˬ hui tawˇ hk'e te hk'a tiˉ hk'a lawꞈ g'a piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le g'a mvuh la piˇ-oˆ, daꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon k'awꞈ laˇ shaˍ mehˍ. Ngaˬ chi hk'e te yuˬ a shaˍ. สวัสดีค่ะ สาวนะคะ ชื่ออะไรคะ Mehˍ le yaˇ miˇ haˉ. Taˇ teꞈ suhˍ hk'aw ve yaˇ miˇ haˉ. Saˍ laˍ lonˉ kaꞈ gaˬ la lo le. Bon jaˇ saˍ laˍ gaˬ la lo. Nyi saˍ lonˉ caˬ leh kaꞈ chehˇ ve mehˍ. Hk'aw chaw hk'oˆ lo chehˇ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve, k'awꞈ caˇ caˇ paiˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo. Saˍ lonˉ a duˬ kaꞈ chehˇ ve, aˉ ma lonˉ kaꞈ chehˇ ve mehˍ saˍ ma. Chi awˬ hkiˆ htaꞈ ve aˉ ma. Viˉ ma iˉ laꞈ le saˍ ma iˉ laꞈ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laˍ ma kaꞈ chehˇ ve, saˍ ma naˇ taˇ miˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬ la ve yoˬ le. Pyawˬ jaˇ ce yaꞈ nyi. A lo, ngaˬ saˍ laˍ yaˇ shaˉ k'oˆ ve, aˉ poꞈ yi yi ba ba te leh, daꞈ jaˇ k'o nawˬ awˬ g'euˆ ba jaˇ k'oˆ ve. Saˍ laˍ yaˇ shaˉ le. Saˍ ma na shaˉ, chi ve awˬ hkiˆ htaꞈ leh, saˍ ma na shaˉ, pa ciˇ yoˬ piˇ le, saˍ hpa hk'aw kanˉ te chehˇ ve saˍ laˍ ma yoˬ. Taˇ te laˇ sheˍ le. Saˍ ma le, saˍ lonˉ ma le, saˍ ma chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ a leh awˬ nyi ve la, awˬ g'aˇ piˇ ve le. Video hk'a nyi le, paiˇ te puiˉ jaˇ ve. Mehˍ. Chi video htawnˍ chehˇ ve, laiˉ soꞈ te maˇ leh, nyi le, paiˇ te puiˉ jaˇ ve. Liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a puiˉ jaˇ lawˬ. Chaˇ hpoˆ nyi laˇ-oˬ, chaˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ shaˉ teꞈ shuˍ k'aꞈ k'ehˆ ve yaꞈ jaˇ. Hk'aˬ hk'e paˍ maˇ k'oˆ, pawehˇ teˇ paˍ maˇ k'oˆ, hui a laˇ k'o, iˉ kaˆ dawˬ dawˬ g'aˇ jeˇ g'aˇ jeˇ la te k'ai ve yaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e teˇ paˍ maˇ jaˇ-oˬ ngaˬ. Laiˉ hk'aˆ laiˉ ceuˬ cawˬ laˬ ve laˇ. A lo shaˍ lonˉ Yeˍsuˆ a maˇ tehꞈ maˇ g'a yoˬ k'o, yaꞈ tehꞈ yoˬ. A lo hpu caˇ te caˇ. Teˇ g'uiˇ hk'a leh, teˇ g'uiˇ hk'a leh hehˉ dawˬ hehˉ dawˬ na te a mawˬ hk'e maˇ k'aˉ la. Saˍ laꞈ lonˉ caˬ suhˉ le. Saˍ laꞈ yaˇ suhˉ. Teˇ pawˆ mvuhˇ hkiˇ ve a ca mvuhˇ sheˍ k'o, ngaˬ e yoˬ. Beˆ e mehˍ, daꞈ jaˇ mehˍ yaꞈ nyi. Hk'aˬ hk'e chehˇ ve mehˍ, shaˉ teꞈ shu hk'aw yaꞈ nyi. Nawˬ meuˇ hk'aˬ hk'e shehˍ hehˉ leh lo meuˇ leh cehˬ dawˇ bon dawˇ leh a, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha leh a k'a mehˍ, mvuhˇ nyi chehˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le. Awˬ pa awˬ teˇ neˇ k'o chehˇ ve, ca guˇ la taˍ ve yoˬ le. Mehˍ, ngaˬ lehˬ, seˉ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˉ teꞈ shu hk'aw chehˇ a ve. Mehˍ, teˇ g'aˇ le le k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ ve yoˬ le, video. Teˇ g'aˇ htawnˍ maˇ k'aꞈ neˇ naˍ, ngaˬ maˇ g'a hiˉ tuˬ a leh, ngaˬ awˬ pa viˉ pawˆ ve ceh ve naˍ. Daꞈ jaˇ le, a loˉ yaꞈ nyi nawˬ daꞈ jaˇ. Paw teꞈ piˇ jaˇ mehˍ. Nyi mehˍ, kuˬ jaˇ ceˇ le, k'aꞈ hk'e cehˬ dawˆ paˍ le. Nyi le, cehˬ dawˆ paˍ saˍ laꞈ le, cehˬ dawˆ paˍ saˍ laꞈ. Ceuˬ jaˇ ve le. เรามาต่อสู้ทดสอบ เจ็ดแปดสิบครับ นางงามของคริสตจักรบ้านเฮา Ngaˬ hui ve hk'a lehˬ le, shaˉ tiꞈ shu ngaˬ hui ve pa pa ceh vaꞈ chehˇ awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ le. Heh mvuh ve k'aꞈ chi ve chi teˇ hkui, k'aꞈ hk'e lehˬ oˇ te leh shiˍ k'aꞈ laˇ chi ve ngaˬ ve awˬ liˇ maˇ caꞈ lo paˇ hpehꞈ ve yoˬ, hui cawˇ k'oˆ lo taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ ve a pu caꞈ uiˍ paˇ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ hui cawˇ g'a k'aꞈ hk'e gaˇ ve k'aꞈ hk'e gaˇ chaw k'oˆ leh caˉ daꞈ la hpehꞈ-oˬ mehˍ. Ngaˬ teˇ caˇ caˉ daꞈ la hpehꞈ-oˬ, suhˉ pehꞈ chi hpehꞈ ve chi suhˉ cawˬ pehꞈ shaˍ ve peu hto. Ngaˬ teˇ caˇ shaw k'oˍ caˇ laˇ tuˬ yoˬ. K'aꞈ hk'e gaˇ kaꞈ k'oˆ a, naˆ lawˉ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ a, taˍ loˍ teˇ g'aˇ k'oˆ a, htaˇ po hiˉ gaˇ k'oˆ a, hk'oˆ yeˬ hiˉ gaˇ k'oˆ a. Daˍviˆ meh ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ leh luˬ ve teˇ co k'ai hpehꞈ taˇ te yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ leh luˬ leh chaw G'uiˬsha jaˇ lo chi hk'e pawˆ leh pawˆ leh te leh kaꞈ k'awꞈ htawˇ le mehˍ. A lo ngaˬ leh peuˬ jaˇ ve mehˍ ngaˬ hui. Awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ chi hk'e ve ca g'aꞈ miˇ tuˬ maˇ te sha mehˍ. Saˍ laꞈ Moˉseˍ nawˇ hkiˇ suhˉ dawˬ hk'aw chehˇ ve. Ngaˬ hui chi hehˉ lo lawˬ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ hpu Yoˇshuˆ leh hpawˇ ve nyi a cawˬ maˇ chiˇ sehˉ meh ve yoˬ. Yawˇ hk'e ngaˬ hui te chi hpaˇ 2021 awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ paˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh ngaˬ hui chaw hpaˍ awˇ chaw hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ paˍ hk'aˇ teˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. Awˇ chaw hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ paˍ hk'aˇ teˇ chehˇ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hpawˇ yoˬ law k'o leh ngaˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ hkunˉ yawˇ shu chaw saˍ laꞈ yaˇ paˍ kuˬ coˇ k'oˆ lo chehˇ ve, oˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e tiˉ jaˇ mehˍ ve saˍ laꞈ yaˇ paˍ kaꞈ, yawˇ ve maˇ gaˬ la yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma ngeh ve gaˬ la ve pa taw leh bon jaˇ mehˍ. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hpaˇ nyiˇ chi awˬ hk'aw lo ve paˍ htaˇ lonˉ ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ shaꞈ lonˉ a ndoˬ g'a gaˬ la taˍ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ maˇ mawˬ jaw heˆ, chaw ngaˬ hk'awꞈ nawˉ pa la mehˍ paˉ mui a ve chi ve ngaˬ pa maˇ mehˍ le. Shaˍ laꞈ lonˉ a ndoˬ mehˍ ve yoˬ. Maˇ mawˬ jaw k'o k'ai leh nyi taw mehˍ le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpaˇ nyiˇ chi awˬ hk'aw lo paˍ htaˇ te leh shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ hpaˇ maˇ g'a shiˍ htaˇ ngaˬ hui a haꞈ haꞈ g'awˇ g'awˇ k'oˆ ve lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ maˇ k'awꞈ caˇ chehˇ ve mehˍ. Caˇ mehˍ le naˍ, mehˍ laˇ. Teˇ pawˆ maˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le, hk'aˬ hk'e peuˬ leh, shaˍ g'uˇ le awˬ chi awˬ ceuˬ te ve yoˬ. Vaˇ tu vaꞈ shaˍ ve nawˉ k'ehˉ te, aˉ peꞈ ve, caˇ ve, g'oˇ ci hawˆ ve yoˬ. Caˇ mehˍ laˇ, lawˇ poˍ. Mehˍ laˇ. Hk'a dehꞈ caˇ mehˍ, hk'a dehꞈ caˇ. Caˇ chehˇ ve yoˬ. Mehˍ jaˇ te le. Hk'a dehꞈ caˇ. เบาๆ นั่งกินฝั่งนี้ เบาๆ ที่ไหนคะเนี่ย สันติสุข ไม่ใช่ สุแม่ปูนเหรอ ป่ากล้วย กินเยอะๆ นะ Caˇ ve yoˬ. A lo, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ moˍ choˬ mui a ve lonˉ ma. Caˇ mehˍ laˇ. Caˇ mehˍ, caˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ caˇ, hk'a dehꞈ caˇ. A yeˇ caˇ leh, pawehˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te. Saˍ laꞈ lonˉ saˍ ma kaꞈ chaw chehˇ a law mehˍ, maˇ caˇ chehˇ ve. อร่อยไหมคะ โอ้ น่ารักจังเลย สาวๆ นะคะ สาวๆ จากหอพักอะไรเนี่ย ที่ไหนคะเนี่ย แม่สวยค่ะ หอพักพัฒนาความหวังค่ะ หอพักให้ความหวังเด็กแม่สวยนะคะ Chaw hpawˇ ve awˬ, caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ caˇ mehˍ, caˇ mehˍ piˇ, caˇ mehˍ piˇ. A lo, hk'a dehꞈ caˇ mehˍ piˇ. Kaꞈ hpawˇ hk'a leh kaꞈ hk'eˆ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ mui caˇ ve yoˬ le, chaw hpawˇ. Chaw caˇ laˇ chaw shiˍ caˇ taˍ law k'o, teˇ ha hk'awꞈ chi g'aˇ, teˇ ha hk'awꞈ chi g'aˇ hpaˇ cawˬ ve mehˍ ve shaˉ teˇ suhˍ hk'a ce. Hk'a peu-eˬ ve maˇ mehˍ leh cawˬ ngaˬ hui naˍ paˇ awˬ teˇ bon yehˬ ve ce teˇ ve, teˇ ha hk'awꞈ chi g'aˇ hpaˇ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yehˬ g'uˇ law k'o 33 shehˍ. ประธานอยู่เลย สันติสุข Yaˇ laˬ laˬ. Mehˍ, Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ kanˉ yawˇ te k'ai chehˇ a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ ve k'o, saˍ laꞈ ma ma shonˉ hk'e te caˇ mehˍ piˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma lonˉ tiꞈ kaꞈ chaw ve chaw yoˬ. Saˍ laꞈ ma lonˉ kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ. Caˇ mehˍ jaˇ, caˇ mehˍ jaˇ. A dawˬ la iˉ shiˍ kaꞈ dawˬ mehˍ jaˇ. 33 yawˬ ve chaw saˍ laꞈ teˇ g'aˇ teˇ chi chi ca cawˬ la ve. Saˍ laꞈ ma shehˉ hkaˇ k'awꞈ hto hto teˇ paˍ laˬ paˍ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma shehˉ miˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ a shiˍ k'oˆ k'oˆ hto. Saˍ laꞈ ma shehˉ laꞈ teˇ ca le k'oˆ to, saˍ laꞈ miˇ chai teˇ ca ceˇ, saˍ laꞈ aˉ sha teˇ ca ceˇ. Saˍ laꞈ tuˬ shaˍ taˇ uˉ nuˬ hk'a yoˬ law. Saˍ laꞈ ma i shehˉ meh caˇ tcuh kaꞈ law le. Yawˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ teˇ hkui teˇ g'aˇ chehˇ k'ai ve le. Oˇ, ngaˬ hui k'a chaw saˍ laꞈ g'a maˇ mehˍ le, shaˍ tiꞈ g'a te jaˇ tuˬ ve mehˍ. Hk'e k'o hk'e, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve a caˉ daꞈ leh k'o laꞈ laꞈ law k'o sha maˇ miˬ mehˍ. Suhˍ awˬ hk'aˇ hpawˇ 99 law le. A nyi hk'awꞈ k'o 99, chi hk'awꞈ k'o 199, teˇ yehˬ le ca nyi a nyi kaˇ k'o, nyi kaˇ taˍ leh hawˇ ve mehˍ. Lawˬ hk'e k'oˆ taˇ ca k'oˆ daꞈ, ngaˬ k'o ngaˇ kaˇ cawˬ ve, teˇ kaˇ ve kaꞈ nyiˇ hpaˇ g'a cawˬ ve le. Shaˉ teˇ suhˍ k'aˇ chaw chi G'uiˬsha bon naꞈ laˇ maˇ jaˇ mehˍ. Teˇ chiˉ chi hk'e hk'e te caˇ ve taˇ ca dawˇ, sha maˇ miˬ laꞈ laꞈ, g'oˇ caˇ miˬ maˇ k'oˆ, leh hk'e awˬ maˇ k'aꞈ luˇ, maˇ k'aꞈ luˇ miˬ le. Maˇ k'aꞈ luˇ miˬ g'uiˬ te caˇ ve, chu piˇ kaꞈ a ciˉ te awˬ, laꞈ laꞈ lo k'o hk'a leh te caˇ chehˇ ve lehˬ hk'e awˬ ngaˬ hui sha maˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a ga lehˬ ve a caˉ daꞈ leh k'o laꞈ laꞈ ve lehˬ caˬ tiˇ lehˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ve teˇ hpaˇ kaꞈ g'a ve mehˍ. Laꞈ sheh k'o leh laˇ yoˬ. Laꞈ nawˇ kaꞈ leh laˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la k'o teˇ hpaˇ ve co g'a ve mehˍ. Ngaˬ paˍ viˉ bawˆ music mehˍ. Music k'oˆ ve chaw dawˇ nyi le. Awˬ hkawˇ ceh mehˍ music. Ngaˬ ve kaˇ hk'e awˬ htuˇ nuˇ ngaˬ taˇ htawnˍ ngaˬ yaꞈ taw jaˇ. Ngaˬ paˍ viˉ bawˆ music ve kaˇ shawˍ pehˇ jaˇ. Laꞈ laꞈ law k'o hti awˬ suhˍ suhˍ liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ve music hpawˇ maˍ ve, htaˇ poˬ maˍ ve, hkawˇ yehˬ maˍ ve, hkehˍ hpeˇ maˍ ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ ve, taˍ loˍ te maˍ ve, sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ chi awˉ hk'awꞈ gaˬ nawˬ e. Hk'awꞈ nyi shiˉ nyi law k'o เชิญที่ไหนไปที่นั่น ไม่เชิญก็แล้วแต่ Htaˇ poˬ maˍ la k'oˆ kaꞈ ไป, bon maˍ la k'oˆ kaꞈ ไป, hk'aw suhˍ laꞈ hpu hui a k'oˆ kaꞈ k'oˆ a nyiˇ chi maˬ ngaˬ taˆ laˬ. Naˆ lawˇ ma hui laꞈ hpu ceh hui a k'oˆ kaꞈ hpehꞈ awˬ hkui suhˍ ceh hui gaˇ g'a. เชิญที่ไหนไปที่นั่น te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ laˆ nga taˍ ve aˬ laˬ hk'e teˇ chi pawehˇ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ liˇ bon pawehˇ lo awˬ nyi nyiˇ chi shehˆ nyi taˍ ve heˉ. Ngaˬ hui hpaˇ nyiˇ chi awˬ shaˍ laꞈ lonˉ a doˬ ve bon pawehˇ lo hk'aˬ nyi shaˍ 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 nyiˇ chi teˇ laˬ, nyiˇ chi nyiˇ htaꞈ taˍ tuˬ yoˬ. TLCC bon pawehˇ lo แม่สอด 48 lo วันที่ เดี๋ยว วันที่ 4 5 6 7 8 เมษายน พ.ศ. 2566 แม่สอด hpawˇ lo 48 hk'aˇ lo te tuˬ yoˬ. Bon pawehˇ lo shehˆ maˬ te tuˬ yoˬ. Teꞈ chi hk'e shiˍ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Naˍzaˍrehˆ bon pawehˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ lawn g'a kaˇ-oˬ. Yaˇ nehˬ mvuhˇ guˇ liꞈ hpu ve paˍ laˍ paˍ teuˉ, nawˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˇ caˇ maˇ g'a k'o g'awˆ keu-a. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ paˍ ciˉ laˬ laˇ le. Mehˆ law k'o hk'e, liꞈ hpu maˍ piˇ gaˇ g'a hpaw-e ve le. Chi hk'e shiˍ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaˇ po iˉ kaˆ k'oˆ k'oˆ a ci k'o htaˇ po caˉ daꞈ leh, mvuhˇ goˇ htaˇ po teˍ daˇ cawˬ ve mehˬ. Teˇ hk'awꞈ le cawˬ ve a nyi hk'awꞈ teˇ chi g'aˇ hpaˇ hk'a peu-eˬ hk'a suh caˉ leh k'oꞈ ve chaw kaꞈ k'awˇ g'aˇ, heˇ yaˇ leh g'a ve chaw kaꞈ cawˬ. Awˬ chi awˬ ceuˬ g'a caˉ k'o yaꞈ piˇ k'oˆ leh k'oꞈ ve g'a chaw kaꞈ cawˬ. Hk'a saˍ maꞈ teˇ hpaˇ ngaˇ lawehˬ hpu mvuhˇ shiˍ teˇ shiˍ aˉ hpeꞈ ngaˇ kiˇ lo. Aˉ hpeꞈ k'o k'awꞈ hawˇ leh awˬ chiˇ uiˍ caˇ tuˬ le. Chi k'o hk'a saˍ maꞈ ve leh htaˇ po henˇ ve caˉ daꞈ leh awˬ ti ngaˬ yehˬ lo yoˬ shaˉ teˇ suhˍ hk'a lo. Awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ yehˇ tuˬ le, shehˆ haˉ nyiˇ nyi yehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ chi aˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ le, laꞈ laꞈ ve k'o daꞈ k'aˉ lu yoˬ. Daꞈ k'aˉ lu ve เมนู shehˆ ceuˬ te caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Fawˉ ve, caˇ ve, muiˬ ve te caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hu ve maˇ te-o. Awˬ lawn k'o awˬ suhˍ hk'aw chu pehˇ-a. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve a caˉ daꞈ leh k'o kaꞈ, daꞈ k'aˉ lo miˬ te taˍ-oˬ. A va hk'a doˆ miˬ te taˍ-oˬ, maˇ g'a caˇ sheˍ.